Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya, masih pagi, agak mendung, suasananya dingin. Nah, kali ini saya akan berbagi tips bagaimana cara menghangatkan mesin yang baik dan benar ya, menurut standar dan menurut pengalaman versi saya juga. Nah, dan bagaimana cara mengecek keadaan oli mesin, sudah minta ganti atau masih layak untuk dipakai. Karena untuk penggantian oli itu sebenarnya kondisional dan situasional ya. Kondisional dalam artian tergantung motornya, umur motor juga berpengaruh ya, karena semakin umur motor tua penggantian oli harusnya semakin cepat ya, kilometernya harus semakin cepat atau bulannya ya. Situasional kadang-kadang pengaruh lingkungan, kondisi jalan, cara pakai juga itu berpengaruh. Jadi kadang-kadang kita berpatokan kilometer ataupun bulan, kadang-kadang meleset. Jadi untuk lebih tepatnya, alangkah baiknya kita mengecek keadaan oli kita, daripada nanti olinya tekor atau habis, motor malah gancet turun mesin. Harusnya cuma 50.000, nanti bisa habis 500.000. Ruginya lagi, harusnya kita bisa pakai buat aktivitas, buat kerja, motor malah mogok di bengkel. Kita rugi duit, rugi waktu. Nah, untuk menghindari hal-hal seperti itu, kita harus bisa ya mengecek oli sendiri. Jangan apa-apa tergantung bengkel. Kalau ganti oli sih tetap ke bengkel ya bagusnya. Kadang-kadang kan kita nggak punya stok oli. Ayo kita praktekkan bagaimana cara menghangatkan mesin yang benar. Pertama-tama kita hangatkan mesin 5-10 menit dengan cara di starter atau di engkol. Kalau motor yang ada engkolnya, sebaiknya kita engkol saja. Setelah menyala jangan digas-gas. Kalau memang motornya nggak langsam, usahakan dia menyala di RPM yang paling bawah, asal hidup gitu intinya. Yuk kita praktekkan. Ya, mesin udah menyala, kita biarkan. Kita biarkan mesin menyala selama minimal ya 3-10 menit, minimal 3 menit. Jangan digas-gas, karena tujuannya kan untuk melumasi mesin yang bagian atas. Kalau kita gas, kita gebar, nanti malah terjadi keausan ya untuk part-part yang bagian atas mesin. Tuh. Nah, setelah 10 menit kita matikan. Setelah kita matikan, kita dinginkan selama 10 menit. Jadi untuk pengecekan oli itu yang bagus itu motor dihangatkan dulu, bukannya pagi-pagi langsung kita cek, tapi tetap kita hangatkan selama minimal 3 menit. Selama minimal 3 menit kita hangatkan. Setelah kita hangatkan, kita dinginkan selama minimal 5 menit. Jadi mesin kita nyalakan, jangan digas-gas, biarkan menyala. Udah hangat, kita matikan. Setelah mesin dingin, baru kita cek olinya dengan cara membuka tutupnya. Ya, kelihatan ya, kelihatan tutupnya. Ini untuk motor Matic Yamaha ya, pakai obeng min.
kita buka. Kalau untuk motor Honda cukup pakai tang aja. Kita buka. Nah, setelah itu kita lap, jangan lupa dilap. Jadi kenapa semua tutup oli mesin itu ada sticknya? Sebenarnya ini berfungsi untuk sebagai alat kontrol ya. Ini otot, ini bagian atas, ini upper, ini lower. Nah, setelah kita lap, kita colok. Ingat, ini nggak usah didrat, nggak usah dikencengkan, cukup dicolok saja. Setelah kita colok, kita angkat, kita lihat. Nah, kalau oli berada di atas berarti keadaan upper, olinya masih penuh. Kalau di bawah, ini cuma di sini, berarti olinya itu habis. Karena mungkin penguapan, karena mungkin kebocoran oli, bisa jadi. Nah, bagaimana kita mengetahui oli layak atau tidaknya untuk diganti? Nah, kita ambil kertas ya, enaknya pakai kertas putih. Ini udah saya sediain kertasnya, kita taruh di sini. Bisa kita lihat kalau olinya udah berubah warna, udah hitam ya, terus kekentalannya juga udah berubah, berarti dia udah minta ganti oli gitu. Jadi intinya itu aja, jangan buru-buru. Kalau pagi-pagi kita nyalakan dulu, jangan buru-buru, jangan digas-gas, supaya tidak mesin awet. Itu aja tips-tips dari saya, semoga bermanfaat. Jangan lupa like, subscribe, dan komennya ya di kolom komentar. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.